Bron I fi ddechrau cyn I ti orffen hwnna, Steve, sori. Ond beth oedd y dôn? Arglwydd tyrd a llefara di. A dyna beth ni'n gweddio bore yma. Bydd Duw yn dod ac yn siarad â ni fel ei bobl. Croeso cynnes I chi. Mae'n hyfryd gweld chi. Mae rhai wedi bod ar ei gwyliau. Mae'n hyfryd cael chi nôl gyda ni. Mae rhai ni ddim wedi gweld ers hir. Fi'n siŵr byddwch chi'n meindio bod fi'n croesawu Selwyn yma. Mae'n neis bod Selwyn yn gallu dod. Hyfryd gweld chi, Selwyn. Neis gweld Tom Eris. Nerys a Siôn hefyd. Mae'n hyfryd cael chi gyda ni. Ond croeso I chi gyd. Mae'n braf gallu eich croesawu chi yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Fel chi'n gweld, mae cymyn gyda ni yn rhan o'r oedfa heddi. Gyda'n gweddio byddwn ni'n profi yr elfen yna o gyd gymuno a ymwybyddiaeth o Crist yn swperi gyda ni. Ni'n croesawu hefyd Emyr nôl, ni'n falch o weld Emyr nôl yn ddiogel wedi bod yn De Corea ac yn edrych ymlaen I glywed mwy gyda fe. Mae Rhodri yn Peniel Caerfyrddin bore yma. Mae Meirion yn Tabernacl Llwynhendi trwy dydd. Ni'n cofio amdano nhw hefyd. Ar ôl yr oedfa, mae yna gyfle I gymdeithasu, cael paned efo'n gilydd yn y cefn fan hyn, ac yna bydd ysgo Sul i'r plant a bobl ifanc heddiw. Hyn o wedyn, neu prynhawn ma'n 5 o gloch, eto bydd Emyr yn arwain. Ac yna, o ran yr wythnos, nos Fawrth, cwrgweddi, ond cwrgweddi grwpiau fydd I nos Fawrth. Felly cofiwch am hynny, nos Fawrth, 7:15, yn tu Rhodri ag Anwen i'r pobl ochr yma, pen yma ddinas, a dyn tu dad y mam pen arall. Dyna bore di Mercher, paned a sgwrs yn tu Nia Brown, dydd Iau, Wyn yn esbonio emyn nos Iau. Bore di Gwener amser paned fan hyn am 10 tan 12 ac yna'r clybiau yn y nos. Felly ni'n gweddio am yr holl weithgareddau yma. Does dim dysgwyr di Sadwn yn syml oherwydd bod gymaint o bobl I ffwrdd oherwydd mae priodas Einion a Naomi. Ac ni'n cofio amdanyn nhw wrth iddyn nhw briodi dydd Sadwn nesaf. Mi fydd yr dysgwyr yn ail gyfarfod diwedd y mis, yr ail ar 20 o Dachwedd. Fel o'n i'n sôn, di Gwener hefyd bydd angladd wrth gwrs, Ronnie Perkins, brawd annwyl I ni. A hynny am 12 o gloch yn noddfa Pontarddulais, felly ni'n cofio am Eleri, eifio yn ar teulu I gyd. Sul nesaf wedyn, os dyw ei mynd, bydd Meirion yn arwain yn y bore, ac yna yn yr hwyr, aelod blynyddoedd maith yn ôl gyda ni, Wyn Hughes, sef Wyn sydd yn wynidog yn yr Hyth. Mae Emyr yn mynd i'r Hyth, a mae Wyn yn dod draw ato ni. Felly ni'n edrych ymlaen I hynny. O ran casgled y mis, fel chi'n gweld, ni wedi bod yn casglu ar gyfer banc bwyd. Mi fyddai'n mynd ar bwyd yma yn ystod yr wythnos. Os chi wedi anghofio heddiw, mae cyfle dych chi heno neu cysylltwch gyda fi. Ond byddai'n mynd ar bwyd yn ystod yr wythnos a hefyd y cyfraniadau ni wedi derbyn. A y mis yma, ni'n mynd I gasglu I Tom a Nerys. Mae nhw'n ôl. Beth mae Tom a Nerys yn neud? Wel, gewch chi glywed, achos mae Nerys yma. Ac fe fydd hi'n esbonio be byddwn ni'n casglu ar eu cyfer nhw yn ystod yr oedfa. Credu dyna I gyd. Gedwch ni felly gydweddio gyda'n gilydd. O ddiwein tad, I ni dod ato ti bore yma eto yn falch bod ni'n cael dod yn enw Iesu Grist. Pa enw arall byddwn ni'n dod ger dyfron di. Ni'n ymwybodol dim heiddiant o gwbl yno ni, ond diolch bod ei heiddiant yn ddigonol. Ac felly ni'n dod yn ei enw ar sail yr hyn mae wedi ei gyflawni ar ein mwyn ni, ac yn ei o ardwydd yn gofyn y bydd yn cael y lle y mae ein ei dilyngu bore yma, yn yr oedfa, ond hefyd yn ein calonnau ni, o arglwydd todda yn calonnau ni. Mewn ymateb i'r arglwydd Iesu Grist. Bydd gyda y plant bore yma nawr iddyn nhw, helpa nhw I ganolbwyntio. Bydd gyda ni y rhai sydd yn hŷn. Bob un ohono ni o arglwydd, helpa ni I ganolbwyntio ac I dy addoli di
y gorau gallwn ni. Bydd gyda dy was fan hyn nawr, bydd gyda Meirion a Rhodri, arglwydd a lle bynnag mae dair yn cael ei brygethu'n ffyddlon, i ni'n dymuno, clywed a gweld pobl yn troi ato ti, a ni fel dy blant yn cael ein dwyn y nes ac y nes ato ti. Arglwydd, ni'n gofyn, os gweli di fod yn dda, trigger wrtho ni, am bod ni am i enw Iesu Grist cael y clod i gyd. Amen. Diolch Gwydion, mae'n dda i fod nôl. Gai ddiolch i chi am eich gweddiau ac am eich cefnogaeth wrth i fi gael mynd i ffwrdd am ychydig i Soul. O'n i'n trio meddwl beth i rannu, a gallwn ni siarad am spel, ond mae amser yn bryn yn gyfyng arno ni bore yma. Felly, un peth fi eisiau rannu, yr peth pwysica falle, yr peth gorau, sef fod yna bobl, llawer o bobl yn gweddio dros Gymru a dros ni fel eglwys. Mae'n dda i wybod di. Degau, cannoedd, miloedd o bobl. Ni ddim yn nabod nhw. Fi wedi cael cwrdd ag ambell un ohonyn nhw. A bydden nhw'n un yn dod lan a dangos llun o ni fel teulu. Gweud, is this you? A ni fel, yes, yeah. Oh, we've been praying for you. Ddim lot o Saesneg, ond yn gallu cyfathrebu hynny. Ac mae'n dda i wybod di. Diolch i Dduw. Wel, gadewch i ni barhau i ddiolch i'r arglwydd trwy ganu. Ni'n mynd i ganu rhif 88 yng Nghrymal 2. Arglwydd, beth a ddolaf di? Mae dy enw yn ddyrchafedig. Diolch am fy ngharu i. Diolch i ti am ein hachub. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd. Ie, wedi agor yr ffeil wrong. O'n i'n mynd i ganu rhywbeth sydd cystal, ond yn wahanol. Rhif 133 yn y llyfr ymyna. Mae'n drwg dy fi. Fi'n amlwg yn jet-lagged. Un 133. Ffordd newydd wnaed gan Iesu Grist i basio heibio i uffern drist. Wedi ei fformantu ganddo ef o ganol byd i ganol nef, a gorodd ef yn lled y pen, holl eiraid byrth y nefoedd wen. Mae rhyddid i'w gariadau ef i mewn i holl drigfannau'r nef. Na ni sefyll i ganu. Hwna oedd yr emyn iawn, achos mae'r bennill ola yma yn gosod y tôn ar gyfer ein hoedfa ni. Os tonnau gawn a stormydd chwith, mae Duw o'n ti, ni foddwn byth
Ni'n mynd i droi bore yma at yr efengil yn ôl Marc, lle ni yn clywed am storm. Storm mawr a dychrynllyd. Storm sy'n cael ei thawelu. Nawr yn Marc, pennod 4, ni wedi bod yn clywed am Iesu yn dysgu. Yn dysgu trwy ddamhegion a mae geiriau Iesu yn bwerus. A ni'n gweld hynny yn yr ffordd mae'n siarad a y ffordd mae'n dysgu. Ond nid geiriau gwag yw geiriau yr arglwydd Iesu Grist. Doedd e ddim just yn all talk. Mae nerth gan yr arglwydd Iesu. A ni wedi gweld y nerth yna'n barod yn gynt yn llyfr Marc. Ni wedi gweld e'n iachau pobl mewn ffordd arbennig. Ni wedi gweld e'n bwrw allan ysbrydion aflan hefyd. Gwirthiau, ni'n galw rhain, gwirthiau ryfeddol yn dangos nerth Duw trwy ei fab. Ond wrth i ni ddod nawr i, yr adran nesaf yma sy'n mynd o pennod 4 adnod 35 ymlaen i fewn i bennod 5, mae'n teimlo fel bod ni'n mynd lan gyr yn y car fel petai. Ni'n gweld nawr pŵer Iesu'n cael ei ddangos mewn ffyrdd ryfeddol. Ni'n gweld fod ganddo fe bŵer dros fyd natur. Mae ganddo fe bŵer dros fyd yr ysbrydol. A fod ganddo fe bŵer hyd yn oed dros farwolaeth. Bore yma, ni'n mynd i edrych ar pennod 4, adnod 35 i 41. Iesu yn gostegu, neu'n tawelu storm. Dyma air Duw. Ar diwrnod hwnnw, gyda'r nos, dwedodd wrthynt, awn drosodd i'r ochr draw. A gadawsant y dyrfa, a mynd ag ef yn y cwch fel yr oedd. Roedd cychod eraill hefyd gydag ef. Cododd tymestl fawr o wynt, ac roedd y tonnau yn ymdaflu i'r cwch nes ei fod erbyn hyn yn llenwi. Roedd ef yn yn cysgu ar glistog. Deffroesant ef, a dweud wrtho, athro, a wyt ti'n hydio dim ei bod ar ben arnom? Ac fe ddeffrodd, a cheryddu'r gwynt, a dweud wrth y môr, bydd ddistaw, bydd dawel. Gostegodd y gwynt, a bu tawelwch mawr. A dwedodd wrthynt, pam mae arnoch ofn? Sut yr ydych heb ffydd o hyd? Daeth ofn dirfrawr arnynt, a meddent wrth ei gilydd, pwy yn te yw hwn? Mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ei fyddhau iddo. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Mae Gwydion mynd i ddod nôl ymlaen i roi stori i'r plant i ni nesaf. Diolch Gwydion. Wel, neis gweld chi eto. A mae gen i... sori ferched, yn cofio. Mae gen i pac o gardiau fan hyn. A maen nhw'n gardiau eitha yn newydd. A be fi'n mynd i wneud, fi'n mynd i sifflo y cardiau. Y cardiau normal i nhw, diolch yn checo. Dim byd gwahanol. Fi'n mynd i sifflo nhw, achos, fi ddim eisiau bod fi'n twyllo. A fe fod neb yn gwybod pa garden sydd yn ble. Fi'n sifflo nhw gymaint y gallai, a wedyn fi eisiau chi, un o'n chi, just torri darn top y cardiau. Pwy sy'n eisiau gwneud? Just torri'r top. A ni'n droi hwnna drosodd. Eisiau rhywun arall i dorri darn mwy
mwy reit lawr bron i'r dim i'r gwylod, ond ti. Da iawn. Ni droi hwnna drosodd. Nawr, fi eisiau chi edrych ar y cardiau. A fi eisiau chi, na fi'n trwy'r hyn i gyd, a fi eisiau chi gofio, reit hwnna, fi eisiau chi gofio, fi yn mynd i edrych ar yr un yma, a na hyd yn oed gael llyged. Cofiwch beth yw hwnna. Cofiwch yr rhif, cofiwch y siap, fi ddim yn edrych. Fi'n mynd i roed yn ôl. Roed hwnna. A fi'n mynd i siafflo eto. Wp, it is. Right then. Chi'n meddwl allai ddweud wrthoch chi pa gardiau nôl e? Hwna? Na. O. Ydw i'n agos? Ie. Emyr, dad, yn Emyr, os Beibl fyna, chi di sefyll lan, please? Na, dim un ti, Beibl y capel. Lle nathon ni ddarllen bore yma? Marc pa benod? Pa benod? 4. 4, Marc, penod 4. Os rhywbeth yna? Hwna oedd e? Beth chi galw hwnna? Magic. Neu falle tric. Tric. Alla i esbonio ti hwnna. O, falle bydd rhain o chi gallu esbonio sut nes i. Nid magic oedd e, ond tric. Pa neu esbonio sut mae'n neud y tric. Na esbonio chi nes ymlaen. Ond tric oedd e. Okay? A mae modd wneud lot o wahanol trics gyda cardiau, gyda pob math o bethau. Ond glwson ni bore yma am Iesu Grist ar y cwch. Beth oedd e'n neud yn y cwch? Chi'n cofio? Oedd e'n cysgu. A dyma storm yn dod. A dyma Iesu Grist yn cael ei ddeffro fy disgyblion. Oedd lot ohonyn nhw'n poeni, o na, ni'n mynd i farw. A lot o'n nhw'n bysgotwyr. A maen nhw'n gweud wrth Iesu Grist, come on, deffra. A mae Iesu Grist yn deffro. A mae'n dweud wrth y storm, y tonau mawr yma, da iawn, stopio. A be ddigwyddodd? Nath y storm stopio. A mae'r disgyblion yn gweud, tric yw hwnna. Na, mae'r disgyblion, mae hwnna'n amhosibl. Pwy yw y dyn yma? Pwy yw y person yma sydd nid yn unig yn gallu iachau pobl, mae'n gallu dweud i'r storm. Nawr, byddai'r rhai pobl yn gweud, siwr o fod, oedd y tywydd yn newid a bydde wedi gweld y cymylau a dde'n siwr o fod yn meddwl, mae mynd i newid beth bynnag a jyst digwydd bod... Wel, mae hwnna'n fwy anghredadwy. Oedd y pysgotwyr ar y cwch, ond nhw'n gwybod ac yn deall y môr, a maen nhw'n mewn panic. A maen nhw'n gofyn y cwestiwn, o eisiau chi feddwl am hwn, pwy yw Iesu Grist? Yw Iesu Grist yn fyw heddiw? Lle mae e? Yn y nefoedd. Ond mae e'n fyw. Sut golwg sydd ar Iesu Grist? Ni'n gwybod sef mae'n edrych, ond mae e mewn corff. A mae Marc, y llyfr ni'n darllen, yn dweud wrthon ni. Mae Iesu Grist yn ddyn ac yn berson fel chi a fi, ond hefyd mae e'n dduw. Ac felly mae e, mae di blino a mae angen cysgu fel i ni gyd gorfod cysgu. Ond mae e hefyd gyda awdurdod i wedi môr bydd yn dawel. A mae'r môr yn stopio. Mae e'n ddyn, ond mae e hefyd yn dduw. Nes ymlaen, byddwn ni'n cael amser cymyn yn cofio am Iesu Grist. A mae'n holl bwysig bod e'n ddyn a mae'n dduw hefyd. Felly chi jyst meddwl am Iesu Grist. Pwy yw Iesu Grist? Be ddylen ni wneud? Sut ddylen ni ymateb i Iesu Grist? Reit, newch ni weddio. O Dduw, ni yn diolch i ti am Iesu Grist. Ni'n diolch fod e'n fyw a nid yn ddyn oedd yn gallu gwneud triciau.
ond fod e'n ddyn oedd gallu gwneud gwirthiau ac yn ddiw ac yn ddyn o arglwydd. Helpa ni i ddeall mwy ohono fe, helpa ni i bwyso pan ni ddim yn deall, achos mae e mor fawr o arglwydd. Bydd gyda'r plant yma nawr, bydd gyda nhw wrth nhw fynd nôl i'r ysgol wrthos yma, helpa nhw, gofal ar eu golau nhw, ond ni'n gweddio fwy na dim y byddwn nhw'n dod i adnabod Iesu Grist yn bersonol eu hunan. Ni'n gweddio hyn clod iddo fe ac bendith y plant yma. Amen. Diolch yn fawr. Dyna'r cwestiwn mae pawb yn gofyn. Deia mi. Diolch Gwydion. Nawr, trwy ragluniaeth hyfryd, mae'n ddechrau mis newydd, a felly mae gennym ni gasgliad mis newydd, sef y gwaith newydd mae Tom a Nerys King yn mynd i fod yn ei wneud. A yn annisgwyl i ni, tan neithiwr o leia, mae Nerys yma, bore yma. Ac mae Nerys war y teg wedi cytuno i ddod ymlaen jyst am ychydig bach i sôn am y gwaith newydd yma beth yn union maen nhw'n mynd i fod yn wneud. Diolch i ti, Nerys. Jyst as y dechrau gweud diolch o galon i chi gyd fel eglwys. Bod chi wedi supportio fi a Tom ers i ni fynd i Thailand, bod yna am 6 mlynedd a hanner a nawr dod nôl. Chi wedi bod yn support mawr ers i ni golli mam dros flwyddyn yn ôl a helpu ni efo dad. Mae wedi bod yn lyflu jyst gwario'r penwythnos efo fe a mae fe nôl. Di bod eisiau dod nôl a gweld chi heddiw. So just eisiau gweud diolch i ddechrau. Ni yn gobeithio lle ni ddod i siarad efo chi yn fwy a esbonio pethau yn fwy, ond just i egluro chydig o lle ni'n meddwl, mae fi a Tom wedi meddwl bod Duw yn ein arwen ni nawr. So ni'n nôl yma yng Nghymru, ni'n nôl yng Nghaerdydd, a ni wedi teimlo Duw yn gofyn i ni stepio mewn i fenter newydd, i ddechrau ministry newydd. Ni wedi galw e'n Rooted Restored, a hwnna o achos bod ni eisiau pobl i fod gyda gwreiddiau mawr yng Nghrist, a ni eisiau gweld pobl yn cael ei adferu, yw hwnna'n iawn? Sori, mae'n Nghymraeg yn awful. Gweld adfer yn ysbrydol, yn emosiynol. Jyst eisiau gweld pobl sydd yn gweithio mewn mannau Cristnogol, naill ai fel cenhadon, neu yma yng Nghymru, mewn capeli neu elusennau yng Nghymru. Ni eisiau gweld pobl yn gwneud eu gwaith yn dda, fel bod nhw'n gallu mynd a ehangu'r efengyl ynghyd. So, jyst i esbonio chydig, Rooted Restored, so ni di cael ni'n cael aros efo UFM a trwy cymorth Capel y Bridge, maen nhw'n mynd i cadw ni mlaen fel mission partners. A wedyn y bwriad yw rhoi cwnsela a coaching. So mae Tom di hyfforddi mewn coaching, so esbonio chydig am hwnna, i bobl mewn, bobl Cristnogol mewn, gweithwyr Cristnogol, naill ai cenhadon byd eang neu pobl yma yng Nghymru. So y rheswm am hynny yw bod ni wedi dod nôl a ni wedi bod yn onest am ein profiad ni, bod ein profiad ni yn Thailand heb bod yn hawdd iawn. A ers i ni rannu, ni jyst wedi bod yn clywed straeon a straeon gan bobl yn mynd trwy straenau tebyg. Ni wedi gweld jyst dechrau darllen yr ymchwil. So mae lot o fer y foment yn America. So mae un o OMF wedi gwneud rhai studies, a wedyn oedd Barner sydd wedi gwneud ymchwil mwy gyda gweinidogion, a'n gweud bod un yn yr US nawr, bod 1 mewn 5 gweinidog yn syffro gyda mental health, bod nhw yn considero niweidio hun. So mae'r statistics yn huge, so mae yna broblem mawr o fewn y byd Cristnogol. Ac yn aml, be wnaethon ni ffindio allan hefyd yn bod yn byw yn Thailand, yw bod lot o bobl sydd yn byw dramor, neu hyd yn oed yma, bod nhw methu fforddio talu am y support, bod nhw ddim efo bobl i droi atyn nhw i helpu. Yn aml mae just pressures ministry,
storïau maen nhw'n clywed, mae yna lot o burnout, lot o anxiety, popeth fel yna, a mae cymaint ddim yn gwybod pwy i droi ato. So ni wedi bod eisiau just bod yn rhan o'r solution, a just, gallu offro be ni wedi cael training ynddo, a be ni'n meddwl bod Duw yn arwain ni ato hefyd. So gyda Rooted Restored, ni'n mynd i fod fel mission partners. Ni eisiau offro y gwasanaethau ni'n rhad ac am ddim i bobl, just fel bod yr baich ariannol ddim yn tarfu a ddim yn stopio pobl rhag cael y help maen nhw angen. So, yr ffaith bod chi'n gwneud y casgliad misol, mae hwnna'n arbennig, a fi eisiau chi weld fel, bod e fel pay it forward. So, chi'n supportio ni fel bod ni'n gallu supportio pobl mewn gwaith Cristnogol yma a byd eang i allu wneud i gwaith a rhannu'r efengel yn dda. Hwna'n oce. Diolch o galon. O gan i ar o weddi eto fy'n gilydd. O Arglwydd yn Duw, ni'n diolch ein bod ni yn dod y bore yma at un sydd yn ein adnabod ni ac yn ein deall ni. Un sydd yn gallu cydymdeimlo â ni. Ac eto un sydd yn nerthol ac yn rymus yn holl alluog ym mhob ffordd. Dad, ni'n diolch i ti am y gwaith rwy ti'n ei wneud yn ein byd ni. Diolch i ti am ein brodyr a'n chwiorydd ni. Yn llefydd fel De Corea a Thailand ac Arglwydd dros y byd. Diolch i ti am y gwaith cenhadol rwy ti'n ei wneud, a'r ffordd ti'n anfon dy bobl di, o wlad i wlad mwyn rhannu'r efengil. Dad, ni'n diolch i ti am be ni newydd glywed am y gwaith mae Tom a Nerys wedi wneud, a'r cynlluniau newydd yma sydd ganddyn nhw. Ni'n gweddio yn ei di llwyddo gwaith i dwylo nhw. Os gweli ti fod yn dda. A'i bendithio nhw fel bod nhw yn gallu bod yn fendith i eraill. Dad, bydd gyda ni nawr felly. Wrth i ni droi at o air di. Arglwydd a wneud i ddod yn agos ato ni a ymwneud â ni. A wneud i tawelu ein meddyliau a'n calonau ni. Dangos i ni fwy a mwy ohono ti dy hun. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu eto. Bydd y geiriau ar y sgrin. Gobaith di yw Crist a'i groes. Pa obaith sydd i ni drwy'n hoes? Dim ond Crist. Crist a'i groes. Na ni sefyll i ganu efo'n gilydd.
Nawr, yn ystod yr wythnos ddiwetha, llawer ohonoch chi wedi gweld bod Hurricane Melissa wedi taro Jamaica, ardal y Caribi, Haiti a Cuba ac mannau eraill. Llawer o bobl yn cael eu llawer heb fwyd a diod, cartrefi'n cael ei dinistrio ac yn y blaen. A felly gallai hi ymddangos yn ansensitif bore yma. Bod ni'n sôn am stormydd. Ond nid dyna'r bwriad. Mae'n gweddïau ni. Wrth gwrs, gyda rai sydd wedi cael ei brifo, rai sydd yn galaru, rai sydd yn dioddau. Ond pan mae rhywbeth fel hyn yn digwydd, mae'n gwneud yn fyw i ni, dydy? Mae'n gwneud yn fwy amlwg fyth pam ein bod ni yn gallu siarad yn aml am stormydd bywyd. Mae'n ddarlun sy'n ymddangos yn y Beibl, yn y caneuon ni'n canu, yn yr llyfrau ni'n darllen, pan mae pethau mynd yn anodd ac yn enbydus. Pan i ni'n ofnus a mewn perygl, pan mae'n y sefyllfa ni ddim yn gallu ei reoli. Mae'n storm. Mae storm, fel ni wedi gweld yn y newyddion, yn beth cryf, yn beth dinistriol, yn beth peryglus, ac yn rhywbeth i ni fel pobl meidrol ddim yn gallu osgoi a ddim yn gallu ei stopio. Falle bod yna rai yma bore yma. A chi'n teimlo fel petai chi yng nghanol storm. Chi'n ofnus. Mae'n dywyll. Chi'n teimlo bod chi wedi cyrraedd pen eich tenyn, pen eich gallu chi i gario ymlaen. Wel, yn ein hanes bore yma, ni'n clywed am storm. Nawr, storm go iawn yw hwn. Storm llythrenol. Rhaid i ni ddeall hyn. Nid just darlun sydd gyda ni fan hyn. Okay? Mae yna dymestol fawr o wynt. Mae yna corwynt, a gweud y gwir, yn codi. Digwyddiad go iawn, hanesyddol, real. Hynny oedd Iesu a'i ddisgyblion mewn cwch, ar y môr, mewn storm, maen nhw'n lib ac yn oer ac yn ddiflas. Ac eto ar yr un pryd, mae'r digwyddiad yma yn un sydd yn gallu dod â thawelwch i ni. Sydd yn gallu dod â heddwch a llonyddwch i'n bywydau ni. Eisiau fi edrych ar yr hanes yma, ac be ni'n mynd i weld yw tri pheth mae Iesu'n gwneud. Dilyn Iesu yn y stori, tri pheth mae'n gwneud, a gobeithio trwy hynny gweld be mae hynny'n dangos amdano fe, ond hefyd gweld sut mae hynny'n gallu bod yn help i ni y bore yma. Felly, y peth cyntaf mae Iesu'n gwneud yw mynd i'r cwch. Mynd i'r cwch yn adnod 35. Ar diwrnod hwnnw, gyda'r nos, dwedodd wrth ei ddisgyblion, awn drosodd i'r ochr draw, a gadawsant y dyrfa, a mynd ag ef yn y cwch fel yr oedd. Nawr, ers dechrau Efengil Marc, dechrau gweinidogaeth cyhoeddus Iesu, ni'n clywed ym mhenod 1 fod e'n cael ei arwain gan yr ysbryd. A mae'r un peth fel petai'n digwydd fan hyn, mae'n cael ei bwysleisio nag yw e gan Marc y diwrnod hwnnw. Pam? Pam y diwrnod hwnnw? Pam bod ni'n gorfod deall mae'r diwrnod yma oedd e? Wel, mae'n helpu ni ddeall pam bod Iesu'n flinedig ac yn cwmpo i gysgu, chmod, mae wedi bod yn dysgu ac yn pregethu trwy'r dydd, ond mae'n teimlo fel petai mwy yn does. Mae'n teimlo fel petai
pwyslais fan hyn ar amseru Duw. Ar gynllun Duw. Hynny yw, mae Iesu'n mynd â nhw'r diwrnod hwnnw'r foment honno i'r cwch. Mwyn croesi draw. Nawr, mae eisiau bod yn ofalus fan hyn. Fi'n cydnabod, oedd Iesu'n ddyn. Ac yn ei ddyndod, doedd Iesu ddim yn gwybod pob peth. Oedd e'n ddibynnol ar beth oedd yr ysbryd glân yn datguddio iddo fe. Ac eto, chi'n cael y syniad fan hyn ac yn yr adrannau sy'n dilyn fod Iesu mewn rheolaeth, fod e'n gwybod beth sy'n mynd mlaen, fod e'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. A felly mae yna awgrym o leia bod Iesu fan hyn yn fwriadol yn mynd â nhw i'r cwch y noson honno. Oedd Iesu gallu gweld y cymylau ar y gorwel? Oedd ganddo fe syniad o'r hyn oedd yn mynd i ddigwydd a felly yn hytrach na aros ar y lan yn saff a diogel ac cysgu'r nos fyna. Na, mae'n mynd â nhw yn arwain nhw allan yn fwriadol i'r môr, i'r man peryglus. Nawr, ni ddim yn gwybod. Ond ni yn gwybod hyn, a mae'n amlwg yn y Beibl fod Duw yn caniatáu i ni wynebu stormydd ar adegau. A mae nid camgymeriad yw hynny, nid damwain, nid rhyw fath o oversight yw hynny gan yr arglwydd, ond ei fod e'n rhan o'i gynllun ar ein cyfer ni. Yn ddiddorol iawn, mae'r gair sy'n ymddangos fan hyn, chi'n gallu cyfieithu fel tymestl neu fel corwynt, mae'r un gair yn ymddangos yn yr Hen Testament yn llyfr Job. Job pennod 38. Mae Duw yn ymddangos i Job mewn corwynt, mewn tymestl o wynt. A chi'n cofio stori Job? Chi'n cofio beth oedd yn wir am Job? Nath e ddiodde. Nath e fynd trwy stormydd llythrenol a stormydd eraill yna yn ei fywyd e. Nid fel cosb am bechod uniongyrchol, ond fel canlyniad o'r ffaith fod e'n byw mewn byd syrthiedig. Oedd Job fel ni yn byw mewn byd lle mae pechod wedi dod i fewn a lle mae trychinebau'n gallu dod i'n rhan i gyd. A gweud y gwir, maen nhw'n mynd i ddod i'n rhan ar ryw adeg neu gilydd. Ni'n mynd i wynebu storm ar ryw bwynt yn ein bywyd ni. Nawr, wrth gwrs, mae yna adegau lle ni'n gallu dod â storm arno ni'n hun. Mae eisiau ni fod yn ymwybodol o hynny, a trio bod yn ddoeth ac yn ofalus, a ceisio'n gorau fod yn ifydd i'r arglwydd. Ond mae weithiau, mae'r stormydd just yn dod. Weithiau mae yna sefyllfaoedd yn dod i'n rhan ni, a maen nhw'n frawychus, a maen nhw'n boenus, maen nhw'n galed, dwi ddim yn bleserus, ac eto ar yr un pryd maen nhw'n rhan o gynllun perffaith Duw. Cynllun dirgel a rhyfedd, ond graslon Duw ar ein cyfer ni. Dwi ddim yn golygu bod Duw wedi'n anghofio ni. Dwi ddim yn golygu bod wedi colli reolaeth ar y sefyllfa. Na. Rywsut, mae'r stormydd ni'n gwynebu fel y storm yma. Ym mhrofiad y disgyblion. Mae'n rhan o ragluniaeth Duw. Ei gynllunau ar ein cyfer ni. A fel fi'n gweud, mae hwn yn gallu bod yn anodd. Does neb yn addo i'r Cristion bywyd rwydd. Please, peidiwch meddwl hynny. Mae'r stormydd, mae'r Cristion yn gallu gwynebu yn mynd i fod yn boenus. Gwrandewch ar eiriau'r disgyblion yn adnod 38. Yn dweud, deffroesant efo dweud wrth athro, wyt ti'n hydio dim ei bod ar ben arnom? Mae'r ein nath Gwydio nodi yn forwyr profiadol. Maen nhw wedi bod ar y môr lot. Maen nhw wedi bod mewn stormydd
lot. A maen nhw'n gwybod mae hwn fan hyn yn ddifrifol a maen nhw'n teimlo dyma fe, dyma'r diwedd, ni methu cario ymlaen. Falle mae dyna sydd i chi'n teimlo bore yma. Falle bod chi yn galw allan a chi'n amau, chi ddim yn deall pam bod chi yn y sefyllfa chi ynddi, pam bod y pethau wedi digwydd fel maen nhw wedi. Chi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd a chi ddim yn gweld bod yna ffordd ymlaen o gwbl. Felly, be mae Iesu'n gwneud? Wel, i fynd cam nôl mewn ffordd, peth cyntaf mae Iesu'n gwneud yw mynd i gysgu. Dyma'r ail bwynt. Mynd i gysgu. Mae di mynd i'r cwch, a di dechrau'r disgyblion ar y llwybr yma, ar y daith yma dros y môr, ac yna mae Iesu'n mynd i gysgu. Pam? Wel, yr ateb amlwg wrth gwrs yw achos fod e wedi blino. Mae e wedi bod yn brysur. Mae wedi bod yn pregethu, mae wedi bod yn llyfurio, mae wedi bod yn dysgu'r torfeidd, mae wedi bod yn dysgu'r disgyblion yn breifat, ac chmod, os chi'n gofyn i bregethwyr ar nos Sul, siwr wyt ti, yr ateb nawn nhw roi yw fi'n barod am yng ngwely. A felly mae Iesu'n mynd i gysgu, a mae eisiau ni just cymryd moment, just i posio fyna, a gwerthfawrogi hynny. Mae hynny'n dangos rhywbeth i ni, ynddi? Mae'n dangos i ni am Iesu ei fod e yn ddyn, yn berson go iawn. Okay? Doedd e ddim just bod e'n esgus bod yn berson. Nid Duw efo rhyw fath o cragen allanol o ddyndod. Na, oedd e di cymryd ein dynoliaeth ni. Na ni feddwl am hynny lot dros Nadolig. Nawr, dath e'n un ohono ni. A felly, ar ôl bod yn gweithio yn galed, oedd e di blino. Mae'n gallu cydymdeimlo gyda ni. Mae'n gwybod beth yw hi i weithio'n galed. Mae'n gwybod beth yw hi i fod yn sychedig ac eisiau bwyd. Mae'n gwybod beth yw hi i fod yn wlyb ac yn oer. Ac mae yn y cwch gyda nhw. Ac eto, mae ganddo fe'r fath ffydd. Fel bod e'n gallu cysgu. Hyd yn oed mewn cwch yng nghanol y môr ar noson wyntog. Dwi ddim yn wely cyfforddus, ydy? Dwi ddim yn, chwant, feather bed. Na, mae'n star yn y cwch pren yma. Mae dyma rhyw clustog neu rhyw fath o cwsyn ar gefn y cwch. A mae'n cysgu. Sut mae'n gallu cysgu? Wel, achos mae'n ymddiried yn ei dad. Mae'n gwybod hyd yn oed yn y cwch bach yma, yn y nos, ar ganol y môr, fi'n saff. Felly pam bod Iesu'n cysgu? Wel, gyntaf hyd, wrth gwrs, achos bod e wedi blino, ac eto chi'n teimlo bod yna fwy yn mynd mlaen yma, yndi chi? Chi bron yn teimlo bod e'n mynd i gysgu yn fwriadol achos bod e'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Achos wrth i ni glywed am Iesu yn cysgu yn starn y cwch, dylsa ein meddyliau ni fod yn mynd nôl i'r Hen Testament. Eto, nid i stori Job, ond i stori arall yn dechrau gyda stori Jona. Achos mae yna dymestl neu corwynt yr un gair yn ymddangos yn y stori yna. A mae yna sawl tebygrwydd arall wrth gwrs, yn does? Be sy'n digwydd yn stori Jona? Dechrau'r stori, mae Jona y proffwyd yn cysgu yn starn y cwch. A mae'r morwyr ar ddi hun yn gwynebu'r storm ac yn gweiddi allan ac yn ofyn am ei bywyd nes bod nhw'n deffro y proffwyd yma o'i gwsg. Ac yn wahanol i Job, mae Jona ar fai yn yr hanes. Ni'n gwybod hynny, yndyn ni? Mae Jona wedi bod yn anifydd i Dduw.
Mae'r storm yn dod yn erbyn Jona achos bod e ddim wedi wneud yr hyn oedd e fod i. Ac yn stori Jona, mwyn tawelu'r storm, beth sy'n gorfod digwydd? Wel, mae Jona'n gorfod cael ei daflu i'r dyfnder. A mae'n suddo lawr. Mewn un ystyr yn suddo lawr i'r bedd. Ond bod Duw yn ei achub e. A chi yn meddwl felly am y disgyblion? O'n nhw mewn panic. O'n nhw'n ofnus. O'n nhw'n siŵr o fod ddim yn meddwl yn glir iawn. Ond tybed oedd rhywbeth ynddyn nhw oedd yn cael rhyw fath o deja vu. Hynny yw, ni wedi clywed am hyn o'r blaen. Mae yna hanes am hyn. Tybed o'n nhw'n edrych ar Iesu'n cysgu yn y cwch ac yn meddwl, efe Jona yw hwn? Ydyn ni wedi roi'n gobeith ni mewn un sydd yn broffwyd ffals? Mewn un sydd yn cuddio rhywbeth amdano fe ei hun? Ydy'r storm yma nawr yn dod fel rhyw fath o farn? Ydyn gobeith ni wedi cael ei roi mewn un sydd, a gweud y gwir, mynd i'n gadael ni lawr a'n siomi ni? Y ffordd maen nhw'n deffro fe yw athro. A falle, o'n nhw jyst yn meddwl, wel, efe just athro. Athro da, athro dawnus, ond just athro yw hwn wedi'r cwbl. Unwaith eto, falle bod chi'n gallu cydymdeimlo gyda'r disgyblion yma. Chi yn y storm, neu wedi bod yn y storm, a chi wedi bod yn galw allan ar yr arglwydd, a chi'n teimlo bod e ddim yn gwrando, bod e ddim yn ateb, teimlo bod e wedi'ch gadael chi. Athro, wyt ti'n hydio dim ei bod ar ben arnom ni. O, Dduw, ti ddim yn poeni. Ti ddim yn caru fi. Fi wedi rhoi fy ffydd i arno ti, a ti wedi gadael fi lawr. Yn hanes Jona, oedd y storm yn farn yn erbyn Jona, ond yn ffordd i ddangos pwy oedd Jona. Oedd e'n ffordd i ddangos i'r morwyr yn y cwch pwy oedd Jona. A mae'r un peth yn mynd i ddigwydd fan hyn, a dyma ni'n dod i'r pwynt ola. Y peth ola mae Iesu'n gwneud yw mynd i'r frwydr. Mae Iesu'n deffro, mae'n codi ar ei draed a mae'n gwneud y peth mwyaf ryfeddol. Adnod 39, deffrodd a cheryddu'r gwynt a dweud wrth y môr, bydd ddistaw, bydd dawel. Gostegodd y gwynt a bydd tawelwch mawr. Mi'n siŵr bod bron pawb yma, os nad pawb, wedi clywed y stori yma dro ar ôl tro. So please, just cymrwch moment i drio gwerthfawrogi beth sy'n digwydd fan hyn. Storm. Corwynt. Y gwynt a'r glaw. Mae'r storm yma ar y môr ac yn y Beibl, mae'r môr yn symbol o farwolaeth ac o chaos ac anrhefn yn symbol o'r bedd. A mae Iesu, fi'n siŵr bod ni gyd i edrych mas ar ddiwrnod gwlyb pan mae'r glaw yn boindod i ni a di meddwl, rain, go away, come again. Ydy e'n neud unrhyw beth? Na di. Mae Iesu yn cerddi'r storm. Mae'n dwrdio fe fel, chymod, os chi'n gweld ci sydd yn cyfarth yn ei gormod o sŵn, yn gweud, shush! Gobeithio mae'r ci'n gwrando, ond fan hyn mae'r storm yn gwrando. Dim syndod os bod y disgyblion yn ymateb fel ydyn nhw. Adnod 41, daeth ofn dirfawr arnynt. Meddent wrth ei gilydd, pwy yw hwn? Mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ei fyddhau iddo. Pwy yw'r dyn yma? Os mae'n gallu tawelu,
pwerau mwyaf byd natur just gyda'i air, pa mor bwerus yw e? Sylwch, mae ymateb nhw'n hollol gywir, maen nhw dal yn ofnus. Hynny yw, mae yna un fan hyn sydd yn ddyn blinedig, ac eto, maen nhw'n gweld rhywbeth o'i ddiwdod bod e'n un sydd yw ofni. Peidiwch ofni'r storm, ofnwch hwn. Fe yw'r un cryf. Fe yw'r un holl a lluog. Ond mae Iesu eisiau tawelu ei hofnau nhw yn dydy. Mae eisiau tawelu ei hofnau. Dwedodd wrthynt pam mae arnoch ofn. Sut yr ydych heb ffydd o hyd. Mae'r stori yma yn debyg i stori Jona mewn lot o ffyrdd. Ac eto, ar y pwynt mwyaf pwysig, mae'n wahanol. I dawelu'r storm, oedd Jona yn gorfod cael ei daflu i'r môr. A gwynebu y barn a'r cosb oedd e yn heiddi. Felly, beth sy'n digwydd yn hyn? Sut mae Iesu just yn gallu tawelu'r storm gyda'i air? Wel, oherwydd pwy yw e? Mae e'n un mwy na Jona. Ie, fe yw y Duw ddyn, a mae ganddo fe awdurdod dros fyd natur. Ond mae yna rhywbeth hyd yn oed yn fwy na hynny yn does. Achos mae Iesu'n dweud mewn man arall, bydd yn dangos i'r byd ynddo fe arwydd Jona. Be mae'n golygu yw, y diwrnod yma bod yn tawelu'r storm just trwy ei air, mae yna ddydd yn dod pan fydd yn mynd lawr. Nid i'r môr, ond i'r bedd. Nid fel darlun o farwolaeth yn stori Jona, ond y reality. Mae yna ddydd pan fydd yr arglwydd Iesu Grist yn marw mwyn tawelu'r storm. Bore yma. A mae hwnna'n wir i bob un ohono ni. Os chi'n ymwybodol bod chi yn y stormau peidio, y reality sydd yn gwynebu pob un ohono ni yw ei bod hi ar ben arno ni. I ni gyd fel petai mewn cwch ar goll yn y môr yn gwynebu barn Duw, yn gwynebu marwolaeth, yn gwynebu uffer. Please, peidiwch meddwl bod Crist ddim yn poeni. Lle mae fan hyn, mae yn y cwch. Ac un dydd fydd e'n mynd i'r groes. Bydd e'n gwynebu y gelyn mawr yna ac yn dioddau ac yn marw mwyn rhoi sicrwydd i ni, bob un. Beth bynnag ni'n gwynebu heddi, mae yna sicrwydd y byddwn ni'n cyrraedd yr ochr draw. Mae Iesu di marw mwyn dod â heddwch tragwyddol i ni. A'r cwbl mae'n gofyn gennym ni yw ffydd, yn dyfa? Dyna mae'n pwysleisio, pa mae arnoch ofn, sut rydych heb ffydd o hyd. Mae'n dweud, peidiwch ofni, just credwch. Beth oedd yn taro fi fan hyn? Os oes rhywun yn deffro fi'n gallu bod yn ddigon grumpy, yn ddigon blin. A dwi Iesu ddim yn flin bod nhw wedi deffro fe. Mae'n flin bod nhw ddim yn credu. Dyna sydd yn weindio fel lan. Come on. Chi wedi gweld y pethau fi wedi gwneud yn barod. Chi wedi clywed y pethau fi wedi dysgu. A hyd yn oed nawr ar ôl i fi dawelu storm, chi dal ddim cweit yn glir eich meddyliau. Just credwch. Credwch yno fi. Wel, y pwynt yw, mae'n wir yn stori Job, mae'n wir yn stori Jona, mae'n wir fan hyn, a mae'n wir yn ein bywydau ni. Mae Duw yn caniatáu stormydd mwyn dangos rhywbeth i ni. Mae eisiau dangos rhywbeth amdano fe, mae eisiau dangos rhywbeth amdano ni, mae eisiau dangos rhywbeth am y byd ni'n byw ynddi, a mae eisiau dangos rhywbeth i ni am y gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Mae Duw yn caniatáu y stormydd mwyn cryfhau ein ffydd ni.
mwyn cynyddu ein dibyniaeth ni arno fe, mwyn dod â ni i bwynt lle ni'n gweld ni'n methu achub ein hun, a dim ond fe allan hachub ni, a fel bod ni'n troi ac yn edrych ato fe ac yn dweud gan ryfeddu pwy yw hwn. Pwy yw hwn? Mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ufuddhau iddo. Pwy yw hwn sydd ag allweddau, marwolaeth ag uffern? Pwy yw hwn sydd â phob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar? Pwy yw hwn sydd yn y cwch gyda ni? Diolch iddo. Amen. Amen. Cyn bod ni'n dod at y cymyn, ni'n mynd i ganu emyn. Emyn amlwg iawn yw dewis 4, 6, 7 yn y llyfr yma yna. Ar fôr tymhestlog teithio'r wyf i fyd sydd well i fyw, gan wenu ar ei stormydd o'r bynhad sydd wrth y lliw. Nw'n ni sefyll i ganu. Swper yr Arglwydd, neu bwrdd y Cymyn. Nawr, sut mae Duw yn gallu cynnig heddwch
Sut mae'r arglwydd Iesu Grist yn gallu rhoi heddwch i bobl fel ni. Pobl meidrol, ond pechaduriaid hefyd. Wel, mae'r ateb yn cael ei roi fan hyn. Mae'r arglwydd Iesu wedi gwynebu y storm fwyaf ar y groes. Ac wedi mynd i lawr i'r bydd. Ond yna, wedi atgyfodi. Ac yn y pethau hyn nawr, mae'n cynnig ei hun i ni. Mae'n cynnig maddeiant, mae'n cynnig bywyd, mae'n cynnig llawenydd, mae'n cynnig heddwch, tangnefedd. Ni'n gallu gwybod, mae fy mhechod i wedi delio gyda. Mae gen i berthynas newydd gyda Duw. Mae gen i lle yn ei deulu lle wrth y bwrdd. A felly, os i chi'n Gristion y bore yma, os i chi wedi rhoi'ch ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist, yr un sy'n gallu tawelu y stormydd, ni'n gwahodd chi i fwyta ac i yfed a cymerwch y munudau nesaf wrth i chi fita, wrth i chi yfed. Just yn dawel yn yw i brofi'r llonyddwch yna. Chi'n just yn dychmygu ar ôl i'r storm orffen, yr gwynt a'r môr di tawelu. Chi'n gallu just dychmygu'r tawelwch yna. Profwch hynny, nawr. Os ych chi ddim yn Gristion bore yma, os ych chi ddim eto wedi rhoi eich ffydd chi yn yr arglwydd Iesu, ni'n gofyn i chi beidio cymryd, achos nid just bwyta ac yfed sy'n mynd i tawelu eich storm chi. Cymerwch y munudau nesaf i feddwl, dyma sy'n cael ei gynnig i chi. Bywyd tragwyddol. Sicrwydd bod chi'n mynd i gyrraedd yn saff ar ochr draw, be bynnag chi'n gwynebu yn y byd hwn. Ac dynyddiwch y munudau nesaf yma i weddio, i geisio Duw, i ofyn am faddeiant ac i roi'ch ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r ddiod yn ddi-alcohol. Felly, peidiwch gadlu hynny eich rwystro chi. Fi'n mynd i ofyn i gwydio ni weddio, roi diolch, nawn ni ddosbarthu, ond os newch chi gadw y bara ar gwyn, a wedyn na i arwain wrth i ni fwyta ac yfed gyda'n gilydd. Diolch gwydio. O Dduw ein tad, ein ni yn diolch bod ni wedi cael ein atgoffa hyd yn oed wrth gan i'r emyn yna. Beth bynnag, pa bynnag fath o storm i ni yn ei wynebu neu fyddwn ni'n ei wynebu, bod ni'n gallu dweud fy nhad sydd wrth y lliw. Ond ni'n diolch i ti hefyd bod Iesu Grist y gwaredwr yn y cwch gyda ni, yn y storm. Go arglwydd ni yn diolch bod e wedi gwynebu y storm weithaf allwn ni ei ddychmygu. Iddo ef wynebu dy gyfiawn farn di. A hynny, fe fod ni ddim gorfod gwynebu y storm yna. Bod ni'n gallu cael maddeiant llwyr yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o arglwydd pa dafod all dewi am hyn, am y gwaredwr annwyl, nath farw a cymryd yn pechod ni, fy mhechod i, arno fe ei hun, a'r gosb yr oedd yn ni'n ei heiddi, arno fe. O, arglwydd, ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni yn ei gariau o Dduw, ond mae yna ddehead i gariau'n fwy. Ac felly ni'n gweddio wrth ni gymryd y bara, wrth ni gymryd y gwyn, y bydd yr ysbryd glân yn siarad â ni, yn gwynedygeithi ni, ac bydd yn cariad ni, yn cynyddu tuag at Iesu Grist. Y bydd yna fwy o sylweddoliad, difrifoldeb oedd yn sefyllfa ni, ond nawr bod ni yn dawel yn yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd, siarad â ni nawr yn y munudau nesaf yma, fel y bydd Iesu Grist sydd ar dy ddeheulaw di yn cael ei foliannu gyda'r uneidiau yn y nefoedd nawr a'r yngylion yn ei addoliau, byddwn ni'n gallu uno gyda nhw a dweud, o, pwy yw hwn? Pwy sydd fel e fe? Go, bydd ydy'n creu dehead yno ni fod yn fwy tebyg iddo fe. Ond derbyn ein diolch nawr arglwydd, ni am ddiolch i ti yn Dduw tad mab ac ysbryd glân, am drefnu y fath i chydwriaeth, am drefnu y fath i chawdwr,
ar ei ben y bôr goron. Amen. Apostol Paul yn ysgrifennu at yr eglwys yng Nghorynth. Y geiriau hyn. Fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a droddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef, gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Gydwch chi ni fwyta'r bara gyda'n gilydd. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper. Gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar y fwchef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn. A rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Gyda'ch ni yfed gyda'n gilydd. O arglwydd yn Duw i ni. Yn diolch i ti unwaith eto am yr arglwydd Iesu. A dad wrth i ni feddwl am ei fywyd a meddwl am yr pethau brofodd e'r profiadau anodd aeth drwyddyn nhw. Yn
galaru dros bobl oedd e'n caru a arglwydd yn flynedig ac yn sychedig a'r holl beth eraill hynny a fan hyn ni newydd glywed amdano fe'n cael ei frydychu gan un o'i ffrindiau penna ac arglwydd yn cael ei arestio a'i gamdrin ac yn cymryd arno fe ei hun ein cosb ni ar y groes. O arglwydd, diolch amdano fe. A diolch nawr, trwy ei gorff a'i waed, trwy ei aberth, trwy ei atgyfodiad bod ni nawr yn gallu bod yn sicr o'r hyn sydd o'n blaenau ni ac i daw ni yn ddiogel i'r ochr draw. Dad, derbyn ein mawn ni am diolch a ro heddwch i bob un ohono ni yma'r bore yma. Hyd yn oed yng nghanol y storm arglwydd, ro dawelwch. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Wrth i ni orffen, ni'n mynd i ganu i emyn arall. Bydd y geiriau ar y sgrin, 644. Ro im yr hedd na oedd y byd amdano. Y nefol hedd a ddaeth trwy ddwyfol oes. Pan fyddo'r don a'r fenaid gwan yn curo, mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes. O, dyro'r hedd na all y stormydd garwaf ei flino beth, na chwerwi ei fwynhad. Pan fyddo'r enaid ar y noson ddiaf, yn gwneud ei nith y mynwes Duw ein tad. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu mawd yn gilydd.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddo gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.